Balik ke dalam negeri, saudara, hujan es disertai angin kencang menerjang Kabupaten Puncak, Papua Tengah. Akibatnya sejumlah rumah warga rusak tertimpa es dan pohon yang tumbang. Fenomena hujan es disertai angin kencang menerjang distrik Sinak, Kabupaten Puncak, Papua Tengah pada Rabu siang. Hujan es disertai angin kencang yang terjadi ini menyebabkan jembatan penghubung menuju lapangan terbang Sinak terputus. Selain itu, hujan deras disertai butiran es ini menyebabkan atap rumah warga bocor hingga butiran es masuk ke dalam rumah. Bahkan angin kencang membuat sejumlah pohon tumbang dan menimpa rumah warga. Pasca hujan mulai reda, banjir bandang terjadi di Kabupaten Puncak, Papua Tengah. Peristiwa ini sempat membuat panik warga sekitar. Belum diketahui apakah ada korban dalam peristiwa ini, saudara. Kini, sebagian warga terdampak mulai mengungsi sementara ke rumah keluarga dan kerabat sambil menunggu bantuan dari pemerintah.